Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, liuhusi Diresaun Nasionál Empregu Esteriór, halo serimónia despedida no asina deklarasaun entre família traballadór kona-ba joven timoroan na'in 30 atu bá servisu iha Austrália. Serimónia asina deklarasaun entre inan-aman no SEFOPE no despedida ba traballadór timoroan atu servisu iha Austrália, hala'o iha tersa-feira semana ne'e iha salaun DNE. Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, Alarico do Rosário, husu ba traballadór timoroan ne'ebé atu servisu iha Austrália, tenke servisu ho disiplina, hatudu komportamentu di'ak no respeita ema nia kultura. Ita-boot sira bele hatudu maternidade Timor nian di'ak, identidade Timor. Nu'udar timoroan, katak ita bele hatudu buat di'ak ba iha komunidade Austrália. Entretantu, Diretór Nasionál Empregu Esteriór, Filomeno Soares haktuir, deklarasaun ne'e mak kompromisu ida ho família traballadór no governu, atu wainhira mosu problema tenke iha responsabilidade hamutuk. Oportunidade saida, governu kria kondisoens ne'e, oportunidade labarik sira mak aproveita. Maibé atu aproveita oportunidade sira-ne'e, ita presiza iha aseitasaun, eh? Para buat ruma akontese, ita labele ruma malu. Traballadór timoroan ne'ebé atu servisu iha kompañia Connect Group Australia, hamutuk na'in 30, kompostu husi feto na'in sia no mane na'in 21. Reportajen Mariquita da Silva, Miguelina Almeida, Televizaun Timor Post.